arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sorunları bunlar almalıyız. Mavi olan var, bir de siyah olan. Arkadaşlar bu arada ilk defa sesimi açtım. Normalde en başta söylemiyordum ama unuttum. Hazırladım. Slime dansı. Oraya. Burada da nedense YouTube'da yayınlandıktan sonra videoda kasıyorum. Onu bilmiyorum nasıl. Hadi be. Oy, son anda. Son kestik. Şimdi üçünü de aldım. Bakın. İşte bu aldık. Biz bu bölümleri yapmıştık. Buradayız.
Bu arada oyun içerisinde İşte bak siz. Suya değdiğimiz için sanıyoruz. Çok iyi bir oyun. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı